Na ritualist you be. Na ritualist you be. I go break your head o. If dem born you, make that bottle break. No dey whine me o. Wetin you wan do? For my own street again, you dey whine me for my street again. You think I dey fear you? Who dey fear you? You think I dey fear you? Who dey fear you? You. Bro, well done. Good afternoon. Yeah. How you dey now? Fine. How your side? Fine. How far? Na this area you dey stay now? Na this area I dey stay, but na that back. Which back? Back, back. Other street. Any problem? No problem. How far? I fit follow you talk? Talk na, dey hear you. Bro, wait. Abeg. I need your left finger, your middle finger. My middle finger. Hold on. Wetin you wan use am do? Calm down. No near me, I go break your head o. Ah, which one? We never start fight now. Calm down now. Na just your, you need my left finger. Your left finger, abeg. For what? No near me, no near me. Calm down. I go stone you o. Wait now, which one be you go stone me? I go stone you o. Na just your left finger, bro. See, hold on. I go wound you o. Abeg now. I wan use am do something. Hold on, calm down, bro. Hey, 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 wait, hey, hold on, hold on, calm down, calm down. No near me o. Why you dey do like that now? Why you carry bottle? Why you talk say you need my left finger? Wetin you wan use am do? Just this one, this one, this one. I go break bottle for head o. Calm down, bro. Calm down. Oya, wait, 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 wait. No near me, no near me. I don hear. Oya, wait now. I will give you 500,000. I look like person wey dey hungry, abi wetin? Which kind talk be that one? Hold on now. Why you carry bottle? No near me o. Wait, why you carry bottle now? Why be say you wan collect my left finger? I just wan use am do something. I go return am. Wait, return wetin? Oya, wait, oya, I go make am 600,000. No whine me o. I go make am 600,000. Which kind talk be that one? Calm down, calm, abeg, abeg. Just your left finger. If you give me that money now, which finger I wan take count am? Calm down. If you go use your right. You go use your right count am. Wait na, bro, calm down. Wait, abeg. 600K. No, carry this. Why you carry this bottle now? 600K. I go, abeg, use this finger alone. No, no worry, no, I know wetin you go do. I go find finger for you. You go find finger for me? I go find finger for you. As in your finger. Wait, no, no, I go find finger. I go find another one for you. Hold on, wait, I don't understand wetin you dey talk. I go find another person finger give you. Another person finger? No, no, na your finger I want. Na my finger you want? Na your finger I want. This one, even though, wait, wait, no near me. Even na three you want, I go carry am give you. Say na finger, only finger. If you go find person finger, I go find person finger give you. You sure? Yes. Oya, na how you go take run am? You know how I go take run am? I go go my street. People dey my street wey be say I fit cut three finger give you. That three finger now na how much? Like 180. 180, yeah. Yes. Na no, na I say 600 give you for one. No, I say three. If you need three, I will give you now. So that the money go plenty. Na one now. Okay, so that the money go plenty. So that the money go plenty. I no fit do work 600. Na you go be like 1.8 million. Yeah, yeah, 1.8. Ah, no, na one. You know wetin? Na your own gangan. We no fit use your own. Use my own finger. I go find another finger for you, na guy. Another finger. Inside that street. Run am legit. And you no go cast. No casting, no casting. I no dey tell you. Make I Na there I born, na there dem born me, na there I brought up. That 1.8 too much. Na make I give you like 1.4 now. No, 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 no go, no go. Mo do am, mo do am like that, 1.8. Three. I no come need three. If I buy three for your hand now, I go just keep the two. Na one I want. You go sell am na. Na business, you fit sell am na. I go sell am. You go sell am give another person na. You sure say we go see for that place? I go see am na. I go follow you, abi na only you go go? No, me I go go. I go give you my number. Then when I get am, I go call you. Where you don get? Oya, wait. Oh, make I, you know wetin? Make I call. Ah, okay. How far? Oh, sorry. I dey come. Make I call this guy. You sure say we go see that three? See am. You sure die? I sure. You sure for me, pa. How far, bro? Omo, I see one guy now. Na the guy own I wan be wan collect before, but he come tell me say he go carry us go one place, say we go fit see like three. But na 600,000 he talk say he wan collect. 1.8. Bro, how far? He say he go pay am, me no worry. Say he go pay the 1.8. But how far? You see, okay. Wait, but me I dey reason say make we do like five or six. If you go see, he talk say na where they burn am. Oya na, oya na. You get account number now? I get account number. Ah, make I run am, abi when you bring am? You give me half now. Then when I bring am, give me. You be like you don tey for this business o. Shey you dey do am normal normal, abi na this one make you wan do am? No be make me wan do am, but you know as e dey be na, you know as e dey be. Wait, I no understand. You don dey do am before? I no dey do am before, but as e be say one run am sharp sharp na, I go do am. Okay, you no dey do am before. Na this one wan make you do am. See this finger, you go fit carry am come. I go bring am for you now. The three fingers. The three fingers, I go bring am for you. You go bring am complete. I go bring am complete. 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 How you take sure for you? And you sure say make I no follow you go? You no go follow me go, na me go run am with my guys, then I go bring am for you. But wait, shey you know say na Ogun go kill you, sha? Who go kill me? Why? You know say na God go punish you. Who go punish me? So if I give you money now, you go carry that finger come. I go bring am for you now. You go bring fingers for me. I go bring am for you now. No be you say you want finger. Shey you know say this thing wey we dey do now na trap? We dey record you. Record me for what? Na camera be that. Hey, you be sure? Wait. Eh? You dey whine me. I don catch you, I don catch you. Na you sure you be, abi? I go slap you. Slap me for Go back, Joe. No be you talk say we don record you. No, no, no. So if I give you money now, you go carry. I no go bring finger for you. I just wan collect money for am, make I run. You wan collect money from my hand? Eh, na hungry dey worry me na. You be ritualist. Na you be ritualist. Na you go be ritualist. Na you be the ritualist. Me be ritualist. Na you be ritualist. So na like this you dey do. Okay, you dey whine me. So you dey video me. Hey, hey, hey! Hey, wait, calm down. Wetin you wan do? Wetin you wan do? No be you say you need finger? Eh, as I talk say I need finger, wetin you say you wan do? I talk say I no go bring the finger for you. I say na money I wan collect run. You wan collect money run? Eh, na. Why you go collect money from my hand run? You hungry dey na. You know say you be senior man, you pass me na. Na why you wan collect my money run? Eh, na you be ritual sef. Me, I be ritual. Na you be ritualist, 'cause na you be ritualist. Na you be the real one sef. Na you be the ritualist. I don catch you, na the. You dey whine me. I don catch you. Who you wan call? Who you wan call? People na make dem come na. Na you be the ritualist, abi na you be the people wey dey find. Wait, na you dey don hold you. Who hold me? Na me hold you na. Wetin you wan do for me? You no know say they don catch you like this. Shout, shout, make people hear. More na come o. If you talk, I slap you. No, wetin you dey do? Na you be the ritualist. Na you be the ritualist. So if I give you money now, you wan go bring finger for me? I wan collect the money run. No be say I wan bring the finger for you. You sure say you go collect money run? Why no collect am run? No worry, make I even call people wey go come carry you. Call them, call them come now. Make I see them now. You wan give me finger? If I give you 1.8 million, you go give me the finger. I go collect the money run. I no wan collect the finger now. I no wan give you the finger. Oya, leave my cloth. Why you dey hold my cloth? Why no go hold your cloth? Why you dey hold my cloth? Make dem delete the video. Delete wetin? The video. Which video? The video wey dey. Why they go delete the video? I no understand. Make dem delete the video if na no go leave you. They no fit delete the video. Why you dey lock? You see, you wan comot my button. Eh, na go comot am na. Which kind play be that one na? Which kind play? Wetin dey inside you? Wetin dey give you that courage? Wetin dey encourage you to? Why you carry bottle? You wan knack me bottle? I go knack you bottle na. Oya, knack am. So dey whine me for my own street. For your own street. Uh-huh. For your own street, you wan carry all these small small pikin for your street. You wan cut their finger. No be you talk say you need finger. So I need finger and you wan bring am. I no go bring am for you na. Collect the money na. Na you na lie you dey lie. Na ritualist you be. Na ritualist you be. I go break your head o. If dem born you, make that bottle break. No dey whine me o. Wetin you wan do? For my own street again, you dey whine me for my street again. You think say I dey fear you? Who dey fear you? You think say I dey fear you? Who dey fear you? You be ritual. Make I call. Call who you wan call na. How far, how far? I don dey call you since, you no pick call. Call, I need police. We don see person. Make I even hold am sef. I hold you. I see police. I don see person. I don see kidnapper. I don see kidnapper. No worry. I need police. Oya na, no wahala. I dey come, I dey come. Oya na. Bro, make I burst your brain. This thing na prank video. Which kind prank video? Na prank video. I don tell you say na camera, so na prank video. But as we dey do the prank now, I come realize say you be ritualist. Na you be ritualist, na you be the go go go, you go go, na you be With this. Okay now, how you wan take vindicate yourself say you no be ritualist? How you wan take vindicate yourself say you no be ritualist? Na camera be that. Guy, no whine me. Leave my clothes. Na my camera be that. Leave my clothes. You wan run? You no go run o. I go break your head o. You see say na I go break your head o. You see say na wasa, you no dey run o. I go break your head o. Where you run run go? Break. No lie, no lie. Talk to camera. If I give 1.8, oya, I don leave you. I don leave you. But no run, no run, 'cause I know say if you run, wait, make I hold your hand. If you run, maybe ma hold you. Oya, hold my hand. Make I hold our hand. But no lie, talk to camera. If I give 1.8, you go bring the finger, abi you no go bring am? No lie. I no go bring the finger. I just wan collect money. You just wan collect money? You know as street hot now. Bro, swear with your life say you no go bring am. I no go bring am. Swear with your life. I swear with my life. Swear with your life say you never do that kind thing. I never do am before. I swear with my life. You never do am before. I never do am before. You never do am before. I never do am before. Why you, wetin come give you that ginger say you wan do am? Na because of money, you know how money spirit. You go bring am. I no go bring am. You go bring am. I no go bring am. Why? I no go bring am. I no go bring am. So no try this rubbish o. No try this rubbish. Leave my hand na. Leave my hand. I no wan leave your hand. I no go run. Leave my hand. I no wan leave your hand. No worry. I wan make you clear yourself. 'Cause na video be that. Make you clear yourself very, very well. No try this rubbish o. No matter wetin you dey find, no matter money wey you dey find, no try say they tell you say make you bring one thing, say they will give you money, you go come do am. No try that rubbish. No problem. How much you need wey you wan dey carry person private part? Abi na, okay, no be private part, na part of the body, abi? No dey do that kind rubbish. Oya, come. Oya, camera near, near here. Say hi to people. Hi. 'Cause everybody go see this video. Your family members fit see am now, they believe say you be bad boy. Na why I dey tell you say make you vindicate yourself. Na money you wan collect. No problem. Na money you wan collect. Yeah, na money I wan collect. No be say you wan go find the finger. Yes. No wahala. No wahala, from our own pocket, you understand? From the team and everybody, we make sure say at least we give you something. Shey you understand? We give you something. Yeah. On behalf of myself and the team, we make sure we make you happy. That is what I will just say. Me, I don't like saying money that will give person to the camera, because some people fit give you 100K, give you 1 million, give 500K. But me, even if I give 1 million, I no go talk am for camera. People know me. Shey you understand? Yes. But we give you something better. Shey, which kind work you dey do sef? I'm a barber. You be barber? Yeah. Na barb, na as in you dey barb people. Na barber. And you sabi? I sabi well. You sabi very well. Yeah. No wahala. We talk about that too. And then we don talk say we go at least settle you, or we give you little change to, you know, to do one or two things down to you don dey. So yeah, tell people at home. Tell them, speak am loud, say make they even know the work wey you dey do. Yeah, I'm a barber. You be barber. I can barb, yeah. You can barb very, very well. Yeah, very, very well. Very, very well. Yeah. All right, now no wahala. So guys, he's not a ritualist. He actually, he said that he wanted to collect the money from me and run. That he's not ready to give me any finger or anything. So he's not a ritualist. Please do not tag him as a ritualist or a bad person. He's a barber. What's your account number? 24. 24. What bank? Zenith Bank. Zenith Bank. I just want him to call his account number in case anybody wants to give him money. Yeah? 24. 24. 123. 123. 73. 73. 990. 990. Access Bank. No, or Zenith. Zenith Bank. Zenith. Yeah. He said Zenith Bank. So that is the account number. Me, I'll do my part. So yeah, shout out to your people at home. Hey. Mo gbé wọn handicap.